Тҟәарчал ақалақь Аӡхыда аҳабла иахьаҵанакуа инхоит 30 ҭӡы инарзынаԥшуа. Дара еснагь амш цәгьақәа раан аҩар рымҩа аӡәӡәон, ауааԥсыра рхатәы мчқәа рыла ҩаԥхьа ахаҳә ықәыԥсан иҟарҵон, аха рыҩнқәа рахь ԥынгылада инеиртә алшара рымамызт. Аамҭа цацыԥхьаӡа амҩа аҭагылазаашьа уадаҩхон. Абар мызк ҵуеит иахәҭоу анормақәа инарықәыршәаны абетонтә мҩақәҵара иаҿуижьҭеи. Жәлар реизара адепутат Герман Качараа иҳәоит, Аӡхыда ақыҭа ауааԥсыра ацхыраара рыҭаразы ианидҵаала ражәа тәыла анапхгара аҟынӡа ишнеигаз, иаразнакгьы ахаҵгылара шыҟалаз. Ареспубликатә биуџьет аҟынтә иазоужьын аԥара. Иахьазы амҩа аиҭашьақәыргыларазы аусурақәа еилашуеит. 40% инарзынаԥшуа аусурақәа нагӡоуп, аргылаҩцәа ирҳәоит, ауадаҩра шрымам мызки-бжаки иалагӡан аусурақәа хдыркәшараны ишыҟоу. Асмета абра иазоужьуп 10 миллионк рҟынӡа аԥара, аԥара аванс ҳасабала игоуп около 3 миллионов рҟынӡа, убри аԥарақәа рыла иахәоуп асетка ҩ-миллионк рҟынтәи иганы абетон ахәшәоуп. Ишыжәбо еиԥш, амҩа почти 60% рҟынӡа иҟаҵаны иҟоуп иҳамоу аҟәрышьала. Ус ижәбо амҩа ара мацара акәӡам, иаҭара хәыҷык ацәаакырақәа амоуп, иқәҳаԥсеит, ишыжәбо еиԥш. Ара адгьылқәа ҳәазоит, ацәаакырақәа ацуп, абра аӡымҩангагақәа ҭаҳҵеит, атрубақәа џьаракым, ҩыџьарам, ишыжәбо еиԥш, абетон иаҳа ӷәӷәоуп азыҳәан, нас абетон ҳәа инструкциа ҳасабала ишаҳәало убыс ҳазнеиуеит. Ауааԥсыра ирҳәоит, амҩа, аӡы, алашара, аԥсҭазаара ишахәҭаку, урҭ рахьтә акы аныҟамла шгәаҟроу. 30 шықәса инареиҳауп амҩа аиҭашьақәыргылара азҵаара ҳаргәаҟуеижьҭеи, иахьа уи анагӡара ахьалыршахаз акраҵанакуеит, рҳәон анхацәа. Аиаша шәаҳҳәап, абри анаара ижәбо, абахьынтәи ауақәа, арҩаш анхыҵуа абри амҩа ианылон абра, ахалаҭақәа хьыцгәаауп амҩақәа, абри зегь аӡәӡәон, нас абри, шықәсык, бжьых шықәсык абри, ҳаизаны, аҟәрышь еизганы амҩа иқәыԥсаны абри жәытәнатә аахыс абри ҳшәыз ҳаҿын. Абыржәы абри ҳдепутат Герман Каҷараа инициативала абри амҩа иалагеит, аҟаҵара уажәы, ишыжәбо еиԥш абжа ааҵахьеит, абрахьгьы, ихаларан иҟоуп, иахьатәи амҩала, нас абра еидыланы, ана асфальт ахьыҟоу аҟынӡа, абри зегь ҳзааӡаз ргәы иҭоуп. Иҭабуп ҳәа иаҳҳәарц ҳҭахуп, иара ҳдепутат, иҭабуп ҳәа раҳҳәарц ҳҭахуп апремиер-министр, апарламент, зегь ҳадгылоуп, апрезидент инаркны абри ҳхаҵамгылаз ҳәа аӡәгьы дааӡам. Тҟәарчал араион ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Кәыҵниа иҳәоит, аиҭашьақәыргылара зҭаху амҩадуқәа шмаҷым, аха дара рымч уи шазымхо. Иахьа адепутатцәеи атәыла анапхгареи рыцхыраара иабзоураны ҳраион ахаҿра аԥсахуеит, иҳәеит иара. Ари амҩа ҟарҵоит километрки 400 метри. Абра шьапыла ныҟәацәа роума, машьынала ныҟәоз роума, зегьы даара иаргәамҵуан, даара ҳа ҳахь администрациахьгьы инеихьан, аха авозможность ахьаҟам азыҳәан абра еиҭесҳәоит, абранӡа иааины иҟан. Иахьа ишыжәбо, аҳәынҭқар дҳацхраан, адепутат диҳәан, ҳатҟәарчалтәи иазоушьҭуп аԥара, иаҿуп аҟаҵара, аусура иаҿуп. Амҩақәа рацәоуп иҟаҵатәқәоу, хәыҷы-хәыҷла ҳаҿуп, иахьынӡаҳалшо, ҳа ҳабиуџьет ала, местный алагьы, аҳәынҭқаргьы ацхыраара ҟаиҵоит, ишыжәбо. Жәлар реизара адепутат Герман Каҷараа иазгәеиҭеит, ареспубликатә биуџьет аҟынтәи адепутатцәа ирзоурыжьуа 10 миллионк аԥара иахьалырхыз араионқәа рҿы ахархәара шазыруа. Убас Тҟәарчал араион аҿы маҷ-маҷ акәзаргьы зыда ԥсыхәа ыҟам аусурақәа рҿы ацхыраара аҟаҵара иаҿуп. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.